dan selamat datang di turnamen Gawang Mini The Silver Cup U17 tahun 2023. Pada malam hari ini akan saling berhadapan Elkon Country melawan Talent Jaguar. Elkon Country menurunkan pemain Rafael dengan nomor punggung 27, Vio sebagai kapten dengan nomor punggung 17, Noel dengan nomor punggung 77, Yohanes dengan nomor punggung 10, Marvino dengan nomor punggung 11, dan Daud dengan nomor punggung 99. Talent Jaguar menurunkan pemain Ujian dengan nomor punggung 64, Heru dengan nomor punggung 23, Asrial dengan nomor punggung 12, Seki sebagai kapten dengan nomor punggung 25, Jesse dengan nomor punggung 20, dengan pemain cadangan Ray dengan nomor punggung 29, dan Julian dengan nomor punggung 27. Wasit yang akan memimpin pertandingan, Bosi, linesman 1 Bung Edo, linesman 2 Bung Endi. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas, dan salam olahraga. Turut, turut. Mundur lai, mundur lai, mundur lai, mundur lai. Bola out, bola out. Masuk, masuk, Vio. Dalam, aman, aman. Suara, e. Ayo, sih. Datang, e. Biar, biar. Terus. Hengki masuk. Mundur lai, mundur lai, mundur lai. Talalu palang tadi. Oke, kau dari sana, oke. Sorry, sorry. Iya, iya. Bola gawang. Ini orang ke atas. Nai, Noci, bawa orang sa. Bawa orang ke atas, Noci. Bola, bola. Nai, bawa orang ke atas. Kasih jarak, kasih jarak. Dalam, Mas. Merah bola. Awas, awas, awas. Bola dalam. Bola dalam. Nai, nai, Noci, nai, nai, Noci. Mundur. Weh, keluar. Sudah keluar. Tang, tang. Ya, Cik, kau dari sana, Cik. Masuk. Ada tenang. Coba. Balik. Sabar, sabar, awas jang bale. Kasih jarak, kasih jarak, Era kasih jarak. Noce, orang Noce. Noce, minta. Nah, saya datang aja. Jalan. 10, 10. Mungkin lebih tenang. Bisa, bisa. Ada aja. Orang ke atas lah, orang ke atas. Nanti baru datang, orang ke atas dulu. Datang, datang, datang. Kuat Noce. Naik par dia. Ulang, coba tarus. Kanan nih. Bola gawang. Hengki mau ke gawang. Coba, balik. Coba. Bola gawang. Bola out. 77. Kalau mau main kalian di luar, ya. Nah, langsung ganti penalti. Tenang, eh. Lagi. Lagi. Kasih jarak, kasih jarak. Kasih jarak. Kasih jarak. Bola gawang. Dia dua kali pukul, dia seng dapa lia. Lu kaki sana, eh. Dua kali pukul. Noci, tenang. Ini paling kejam. Yang datang, turun dulu. Turun ka dia sana, no. Kalau mau kasih. Ada beta. Gawang. Kasih, gawang. Keluar. Baca tampa, Noci. Jalan. Wah, gagal tuh. Full out. Kasi orang blakang, Pio. Adi gawang ki. Coba aja Engki. BDKT. Lagi, lagi, merah bola, merah bola. Lebih kuat. Jalan. Dua tuh. Lagi, merah bola. Kita mundur, kita mundur. Main, main dulu. Masuk. Engki bawa ke atas boleh, tau dekat itu. Bola gawang, bola gawang. 10 mundur, 10 mundur. Jarak, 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 jarak mundur, jarak mundur. Datang, datang. Lari sudah. Masuk par dia. Asrel, angka bola tu terlalu lama. Kuat sadiki. Uci tenang, kuat sadiki. 10 mundur. Sudut. Coba. Bola gawang. Balik ke orang, eh. Tang orang langsung. Sini. Tiga, tiga. Ini apa tadi? Engki, jatuh banyak. Jalan, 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 jalan. Kuat. Lari cari tampa, masih tenga ne. Turut, turut, turut. Lagi. Kata-kata di muka orang, di muka orang. Tenang, tenang. Wei. Baik. Bola gawang, bola gawang. Bola out, bola out. Oke, setengah sa. Abis. Merah bola. Lagi merah bola. Dekat deh, hei. Nyamang Gurebe. Jarak, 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 jarak. Bola gawang. Makanya suara. Hei, main dolo, main dolo. Jangan, jangan. Aman, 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 aman. Nai. Main dolo, main, main. Adi tenang deng bola, Ti. Bola, bola. Orang ini. Satu kanan, eh. Paleng muka par dia nganga orang. Mana? Merah mundur, merah mundur, kapten. Mundur. Ih, banya free blakang, Ki. Tenang, eh. Dua belakang ni, dua, dua. Bola gawang. Merah punya. Aman, Ca. Hitam punya, hitam. Alamak. Bola gawang. Biar, biar. Pada akhirnya babak pertama dengan skor sementara 0-0. Bola, bola. Lagi. Bola, bola. Lagi. Bola gawang. Bola lagi. Merah, bola merah. Bola out, bola out. Merah mundur, merah mundur. Lagi. Jadi perubahan pemain dari Talent Jaguar, keluar Jesse dengan nomor punggung 20, masuk Ray dengan nomor punggung 29. Lagi. Hitam punya hitam. Merah mundur, merah mundur. Sudut. Terjadi permainan Elkson Country, keluar Noel dengan nomor 77, masuk Daud dengan nomor punggung 99. Andar muka. Daud, be, belakangnya Daud. Pio punya itu. Apa tahu Pio punya? Buang sa. Bola gawang. Ada tuh, ada tuh, Cak. Kanan free. Bola gawang. Lagi, lagi. Ayo, cepat, eh. Bola gawang, bola gawang. Bola gawang, bola gawang, bola gawang. Gawang, Daud. Nih. Main suara. Ini aja nih. Iya. Pulau, pulau. Weh, dua belakang nih. Jang mundur. Jang bagara, mera jang bagara. Mera jang bagara, bola dalam. Coba lempar par dia punya belakang, Tete. Jalan. Bola. Lagi. Ambil. Coba. Balik, balik. Paling bodoh. Bola out, bola out, bola out, mera bola. Daud tinggal Daud, Daud. Bale. Jalan, jalan. Kaki palang-palang. Satu kali nanti. Bola lari ka sini. Ada apa-apa, apa ini? Bola lari ka situ kali. Daud minta, Daud. Engki tinggal, Engki. Mulai. Mulai. Masuk, Ki, masuk. Dia jaga pica. Engki liat punya. Bola, bola, kapten. Bola soal sementara kan. Bola kawan. Bonai. Perhatikan, weh, perhatikan. Jangan ada out. Lewat, lewat. Biar, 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 biar. Boyong ka Parine. Bali, jang nonton. Tiga, ampa. Ibu. Tenang, Bo, tenang. Awas. Jang bagitu, eh. Jang buang. Iko tarus tau. Engki nyala bagitu. Nasi orang tu. Kasi lai. Balik, balik, balik. Makanya serang ampa aja. Kasi pas boleh. Berapa menit lagi? 36. Empat lah. Empat, lima lah. Penalti ka apa? Boleh. Penalti orang tu. Abis satu kali. Dia mati bola. Awas, awas, 10. Mungkin palang-palang. Tepat waktu nih. Engkin kaluar, Engkin. Hancur! Tenang, jangan melawan. Weh, nol orang nih. Habis ini kamu gol. Dah itu gol. Sapa isi menang sudah? Balari cari tampa. Ingat. Belum. Hai. Jang manyasal. Makanya bale muka. Lewat, Tio. Kasi palang-palang, jang talalu kuat. Gawang. Jalan. Ambil. Jang bale lai. Dalam, ah. Jalan, jalan, jalan. Ambil. Bunyi, bunyi. Kasi, kasi. Bola. Jang buang-buang. Berakhirlah babak kedua dengan skor 0-0. Akan dilanjutkan dengan adu penalti.